Fethi abi. Abi gelsen birlikte türkü söylesek bu akşam. Benim yaram derin ya. Yıkmayayım şimdi başımıza binayı. O kadar mı ya? O kadar. Gelsen gel abi ya. Hem biz çalarız, sen söylersin. Binada yıkılmazsa şerefsiz olsun ya. Hadi gel be abi. Alkışlar mıyız dostlar? Peki madem. İyi madem. Tabip sen elleme benim yaramı, beni bu dertlere salanı getir. Kabul etmem bir gün eksik olursa, benden bu ömrümü çalanı getir. Git ara bul getir, saçlarını yol getir. Benden bu ömrümü çalanı getir. Git ara bul getir, saçlarını yol getir. Bir kor oldu görülüyor özümde, name name iniliyor sazımda. Dünyayı verseler yoktur gözümde. Dili bülbül kaşı kemanı getir. Git ara bul getir, saçlarını yol getir. Dili bülbül kaşı kemanı getir. Git ara bul getir, saçlarını yol getir. Merhamet et karşısından bıkmadan, hatırını gönlünü yıkmadan. Çabuk getir can bedenden çıkmadan. Fakirin derdine dermanı getir. Git ara bul getir, saçların yol getir. Yoksulun derdine dermanı getir.
gitara bul getir, saçların yol getir. Benden bu ömrümü çalanı getir, gitara bul getir, saçların yol getir. Teşekkürler. Elinize sağlık arkadaşlar. Beni nasıl buldun? Hiç kaybetmedim ki. Fikrini mi değiştirdin yoksa? Niye geldin o zaman? Seni görmek istedim. Neyse ki acı çektiğini görmek biraz içimi rahatlattı. Daha yeni başlıyoruz Eylem. Zorlu bir süreç olacak. İkimiz için de. Ben alışığım. Ben de alışırım. Ne oldu, ne bozuldu? Bu kadar fazla komutanım. Ne fazla? Evimi tuttunuz. Eşyalarımı aldınız. Yüzüklerimi bile siz aldınız komutanım. Ne olmuş? Ben de Allah'a şükür maaşımı alıyorum. Aç değilim, açıkta değilim. Almıyorsun diyen mi var oğlum? Yok da insan şey yapıyor. Ne yapıyor? Gurur. Ben bu kadarını kabul edemem komutanım. Bana bak, senin kafanı kırarım. Biz abi kardeşiz. Ben senin abinim, sen benim kardeşimsin. Ona lafım yok komutanım. Yabancı mıyız biz? Değil miyiz? Ha? Yok komutanım. Komutanın falan yok karşında. Abim var şu an. Tamam abi. Ha şöyle ya. Tamam. Alırım gelini. Ama bir şartım var. Ödeyeceğim parasını. Borcum olacak. Tamam. Tamam, öyle rahat edeceksen öyle olsun ama acelesi yok. Tamam abi. Gel buraya. Aslan. Alo. Komutanım, Ateşe'nin yardımcısının telefonu bende. Her şeyi hallettim. Fazlası bile var. Neymiş? Derman'ın adamıyla konuştu komutanım. Onun da telefonunu aldım. Derman'ın mekanını bile bulmuş olabiliriz. Kör istedi bir göz, Allah verdi iki göz. Babamı çıkarabilecek miyiz? Evet komutanım, mekana giriş kodunu aldım. Aslansın karabatak. Geliyorsun değil mi? Geliyorum komutanım, yoldayım. Tamam, taburda görüşürüz. Görüşürüz komutanım. Hadi. Şimdi Derman denen bu kansızı yakalayacağız mı yani komutanım? Onun için yolun sonu geldi İzmit'le. Bundan sonra hiçbir yere kaçamaz.
O yol fazla uzamıştı zaten. Kesin Derman'ın mekanlarından biri değil mi bu? O kadar heveslendik Derman diye. Kursağımızda kalmasın. Dünden beri ben size ne anlatıyorum? Ateşe'nin yardımcısından o bilgileri alacağım diye canımı dişime taktım. Yok canım. Ona ne şüphe komutanım. Heyecanımıza ver, saygımız sonsuz. Ama mevzu bahis Derman olunca... İyi ya işte. Biz de onu diyoruz. Sanki keyfe gittik. Sen niye gülüyorsun ya? Ne oluyor ya buna? Ceren'le falan mı mesajlaşıyorsun sen gizli gizli? He? Yok ne Ceren'i komutanım ya. Sosyal medyada bir fotoğraf gördüm de. RT'ler, favlar havada uçuşuyor. Magazin haberi. He aşk. Bir magazinin eksikti. İstersen pembe dizi falan da konuşalım. Rosalinda ile Fernando Arzu'nun arası bozuktu. Düzeltmişler mi? Ya Oğlum sırası mı şimdi operasyon öncesi? doğru söylüyorsun komutanım, sırası değil de. Ne bileyim, insan insana benzer herhalde ya. Bana öyle gelmiştir. Fena akıllanıyorum bak ben bu aşktan söyleyeyim ha. Ya söylesene, ne iş? Komutanım, sizin dün bir ihtimal, eskaza, bir şarkıcıyla takılma ihtimaliniz var mı? Şarkıcı mı? Şarkıcı. Ne şarkıcısı oğlum? Manyak mısın sen? Komutanım, yakışır vallahi. 10 numara operasyon çekmişsin. Ne diyorsun sen ya? Göster şunu. Ana! Sen şaka yapıyorsun. O ne lan? Büyüt şunu, büyüt. Vallahi o. Bakayım. Kalite resim. Vallahi o. Yok artık. Ne oluyor oğlum? Dedim lan ben. Ne yapacağım ben şimdi? Ya kızlar, tertemiz oldu ev. Baksanıza mis gibi. Size ne kadar teşekkür etsem az. Ya çok mutluyum. Ya kızım saçmalama, zaten her şey senin için. Hem yani sen gelinsin. Gelin ne derse o olur. Öyle değil mi? İkiletmeden yapılır. Aynen öyle. Düğün dediğin şey damatı ilgilendiren bir şey değildir. Damat zorunlu katılımcıdır. O sadece smokinini giysin gelsin yeter. Vallahi kesinlikle katılıyorum. Gerisi sadece gelin ve gelin tarafı olarak bizi ilgilendiriyor. Evet ve bizim tek işimiz seni mutlu etmek. Ya ne diyeyim? İyi ki varsınız ya. Evet, hadi bakalım ben portakal suyumu suya, Feyzullah'a ve bu yepyeni güzel eve kaldırıyorum. O zaman ben de portakal suyumu Nazlı ve doğacak kardeşine kaldırıyorum. Ya bu çok tatlıymış. Çıkıntılık olsun, ben de çayımı kaldırayım o zaman. Ben de çayımı Bahar'a ve Yavuz abimin barışmasına kaldırıyorum. Hadi bakalım. Biz barıştık. Siz de iyisiniz. Erdem abi de artık görüşmenize bir şey demiyor. Evet, yani artık arada bir engel de kalmadı. Çifte düğün mü geliyor yoksa? Ay. Yok abartmayın canım, o kadar değil de yani. Ya, şu an her şey çok güzel, rüya gibi. Hem dün konuştuk, söz verdi bana. Aa. Ne sözü? Ya işte şimdi Ateş'i biliyorsunuz. Ben dün aldım karşıma Ateş'i, dedim ki... Bak dedim Ateş Efendi, bundan sonra dedim öyle eski hayat falan yok. Ben ne dersem o. Akıllı olacaksın, çapkınlık falan yapmayacaksın. Ayağını denk alacaksın dedim. O ne dedi? Ay ne desin sucum işte. Aman Nazlım sen ne dersen oh, tamam bir tanemler falan. Vallahi bravo. Hem zaten
Hele bir aksini söylesin var ya, onun böyle gözlerini yuvalarından söker alırım vallahi. Helal sana be. Ateş açarı bile süt dökmüş kediye döndürdün. Bravo. Tebrik etmek lazım hakikaten. Yani Bahar'cığım bizim de kendimize göre bir cazibemiz var yani. Evet, sıradaki haberimiz Ece Seçkin'le ilgili. Bir hayranı spor salonunda görmüş Ece Seçkin'i ve gizlice fotoğrafını çekip sosyal medyaya yüklemiş. Bakalım şimdi fotoğrafa bir inkar gelir mi gelmez mi? Bizimki de magazinci çıktı ha. İlişki var mı? Ne Ay yok ya. Öyle beğenirim ben Ece Seçkin'i. Merak ettim. Aa, hoş kız ama. Ya ben de beğeniyorum. Çıkmamış ama sarışın gibi bir şey. Yani yakışıklı. Yakışıklı sanki. da aynen. Yani. Ece Seçkin tabii beyefendi ismi bilemiyoruz. Biz sarışın beyefendi. Kim bu ya? Bir bak bakalım fotoğrafa, ne diyorsun? Burada bir aşk var mı yoksa bir inkar Vallahi gelir mi gelmez mi? bana da bir tanıdık geldi. Gerçek bir şey yok. Gayet samimiler burada. Sadece çok fazla adamın yüzü gözükmüyor. Evet. Sarışın ama yakışıklı da birine benziyor yani. Birbirlerine de yakışmışlar gibi duruyorlar değil mi? Böyle bir fotoğraftan. iyi duruyorlar. Kötü duran bir şey yok. Sevgi olduğu için sevginin durduğu her şey güzel durur diye düşünüyorum. Ama yani bir aşk var mı Ateş? duruyor ama bilemiyorum Evet. dışarıdan doğru mu bilmem. Evet, bakalım Ece Seçkin'in bu sarışın beyefendiyle ilgili aşk haberi doğru mu yalan mı göreceğiz önümüzdeki günlerde. Bittim ben, bittim. Bittim. Aşık, fazla yayılmış mıdır bu? Oğlum ben nereden bileyim lan bu kız bu kadar ünlü? Komutanım. Vallahi sosyal medyada trend topik olmuş. Topik ne lan öyle küfür gibi? Yani sosyal medyada çok konuşulunca öyle oluyor. Ben bir şey de yapmadım ki, bu ne biçim kare? Montajdır be. Avcı, fotoğrafın açısından öyle bir şey olmuş. Kur'an çarpsın kıza bir şey yapmadım bak, yemin ediyorum ya. Komutanım, bence bir Nazlı yengeyi arayın, haberdar edin. Beyefendi ismi bilemiyoruz. Biz sarışın beyefendi. Yani hikaye edecek bir şey yok. Gayet samimiler burada. Yok artık. Sadece çok fazla adamın yüzü gözükmüyor. Yok canım olamaz ya Adam değildir. yakışıklı. Neden olmasın Allah mesut. Ya ben bu sıfatı 1 kilometre öteden tanırım. Ateş bu ya. Bakalım neler olacak bu haberle ilgili. Yeni bir aşk mı doğuyor? Belki de. Eyvah eyvah. Doğruysa Allah mesut etsin. Allah mesut etsin. Güzel adam yakışıklı. Ya ne diyor bu? Saçmalıyor Nazlıcığım, saçmalıyor. Ya Allah mesut etsin falan. Eyvah eyvah. Ya Allah belanı versin Ateş ya. Ya Allah belanı versin ya. Yok ya. Yok görev icabıdır o Nazlı. Hiç takma kafana boş ver ya. Ya Bahar Allah aşkına böyle görev mi olur ya? Bu kızın görevle ne işi olur ya? Ya gitmiş spor salonuna. Magazine falan çıkmış. Ya senin magazinde ne işin var ya? Ya çıldıracağım ben. Yani benim aklıma da başka bir şey gelmedi ama yani haklısın şey. Yok ben delireceğim. Arıyor bir de arıyor yüzsüz bir de. Ateş bittin sen Ateş. Ateş sen bittin sen Ateş. Bittin Ateş bitti. Açmıyor. Geçmiş olsun komutanım. Ayıkla şimdi pirincin taşını. Neyse iyi ki yüzün çıkmamış ya. Yoksa magazine düşen istihbaratçı da pek de hoş olmazdı. İyi. Size de goy goy çıktı. Ben ne yapar eder toparlarım durumu. Hadi operasyona gidiyoruz, toparlanın. Hadi. İyi misin Yavuz?
İyi sayılırım komutanım. Baban da değil mi haklı? Vatan aşkı için canını ortaya koyuyor. Duyduğum gururu anlatamam. Ama bir yandan da endişeleniyorum komutanım. Haklısın Yavuz, anlıyorum seni. Ama şu anda babanı beklemekten başka yapabileceğimiz bir şey yok. Zamanı geldiğinde hem gidip babanı o delikten çıkaracağız... hem de Medusa ile ilgili her şeyi öğrenmiş olacağız. Bir yandan da bizimkiler de Arman'ın yanına gidiyor şu an. Ve senin de aklın orada. Onlarla değilsin diye içini yiyor değil mi? Belki de böylesi daha iyi Yavuz. Şu an için senin Derman'la karşı karşıya gelmen ne kadar doğru bilemiyorum. Annemi öldürdü. Hafız'ın ölümüne sebep oldu. Binlerce masumun kanı var elinde. Elbet bir gün karşılaşacağız. Er ya da geç. Elbet bir gün karşılaşacağız. Oo, çok sayın ateşe. Yalnız henüz ziyaret saati başlamadı. Sıkıntı yok Agah. Mekan benim. Ona ne şüphe. Ah Agah ah. Biliyor musun sende her şeyden biraz fazla var. Zeka, cesaret, vatanseverlik, fedakarlık. Ama bak sonu bu. Karşımda eli kolu zincirle bağlanmış bir adam. Bu saydıklarının milyonda biri sende olsaydı... belki de şu an bu zincirlere ihtiyaç duymayacaktın. Ama sen de haklısın. Ancak bu zincirlerle eşitlenebiliyoruz. Öyle değil mi? Ya bu zincirleri takmaya mecburuz. Çünkü seni kontrol altında tutmamız lazım. Yoksa sen birine zarar verebilirsin değil mi? Ah. Demek Ebu Zübeyir'le konuşmak istiyordun ha? Bu yüzden kendini açığa çıkardın. Medusa için kendini feda ettin. Artık tabutuna bir tane madalya takarlar. Hı? Öyle değil mi? Bizi kendinizle karıştırmayın. Kucaktan kucağa gezerek karşılığında kurdele beklemek sizin işiniz. Bizde ise vatan görevi hiçbir karşılık beklemeden yapılır. Canım benim. Hala bir özgüven. Ama seni takdir ediyorum Agah. Bu yüzden sana çok güzel bir hediyem var. Görünce bayılacaksın. Demek Ebu Zübeyir'le konuşup ondan bir şeyler öğrenmek istiyordun ha? Al. Öğren öyleyse. Sana Ebu Zübeyir'in kellesini getirdim. Hem burada bir başına canın da sıkılmaz. Ha? Sana arkadaşlık eder Agah. Hadi konuş bakalım, sana bir şeyler anlatacak mı? Yaklaştık komutanım, şu patikanın arkasındaki mekan. Fazla sokulmayalım. Çaylak, halledebilecek misin? Halledeceğim komutanım. Aslanım benim. İzmitli,
Sen de Çaylak'la beraber git. Emredersiniz komutanım. Hadi o zaman biraz gürültü yapalım. Geldik sayılır komutanım. Güzel. Tam vaktinde. Deprem 2, deprem 1. Deprem 2 dinlemede. Hareketlilik var mı? 3 kişi. Dışarısı şimdilik sakin. Deprem 5, deprem 1. Deprem 5 dinlemede. Tamam mıyız? Tamamız komutanım. Etkisi kaç olur? En az 6.2. Sıkı durun. Hadi. Son 5. 4. 3. 2. 1. Yat. Dikkat, ne oluyor? Ne bu? Ne oluyor? Bu buraya geri zekalılar. Askerler geldi. Fırla fırla! Koş, koş. Deprem değil aslanım. Türk askeri geldi, Türk. Temiz.
Temiz. Temiz. Dermanı bulabildik mi? Yok komutanım, bulamadık. O zaman aramaya devam. Yat, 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 yat! At o silahı! At yere! Kalk ayağa! Kalk! Kalk! Çık oraya! Çık! Konuş. Derman nerede? Ben bilmiyorum. Ne bilmiyorsun lan? Nerede lan Derman? Konuş lan! Senden başka kimse var mı burada? Yok. Kimse yok. Bana bak. Derman nerede? He? Nerede lan, konuş! Doğru düzgün cevap ver. Nerede Derman? Anlaşıldı, bu böyle konuşmayacak. Keşanlı. Tahir. Kalk lan! Kalk! Konuş lan, Derman nerede? Konuşsana lan! Konuş lan, Derman nerede? Kabak gibi patlayacak beynin! Konuş! Konuşsana lan! Büyük komutanla gelmiş ha? Bir taşla iki kuş. Bana sıktığın o kurşunun hesabını canınla ödeyeceksin komutan. Canınla. Keşanlı, fırlat at bunu aşağı. Konuşacağı yok bunun. Bak elimden kayıyorsun, bırakıyorum bak. İyi, sen bilirsin. At bunu Keşanlı aşağı, at! Tamam, tamam konuşacağım. Al beni. Çekinme buddy. Bilmem, hiç çekmesem mi? Gel buraya. Buyurun komutanım. Yalnız bize verilen talimatta içeriye sadece sizin gireceğiniz yazıyor. Ben sizi burada bekliyorum komutanım. Tamam. Artık yolun sonuna geldiler. Bu belgeler onların sonu olacak. İnşallah Yavuz. İnşallah. Bana bak. Sana son kez soruyorum. Derman nerede? Derman yok. Dosyalar. Dosyaların peşinde.
Agah'ın dosyaları. Kim teslim edecekse Derman'ı engelleyecek. Ne? Ben adamı indiriyorum. İndirir indirmez dosyaları alın, tamam mı? Tamam, anlaşıldı. Erdem komutan. Yavuz komutan. Arayalım hemen. Bir saldırı olabilir komutanım. Kapalı. Yavuz komutanımı arayalım komutanım. Efendim? Komutanım, Derman oralarda olabilir. Dosyaların peşine düşmüş. Ne? Komutanım. Kim teslim edecekse engelleyecekmiş bir şekilde. Komutanım! Komutanım! Ne oluyor lan? Yine neyin peşinde bunlar? Ne yapıyorlar? İndir silahını. İndir. Kahretsin. Bana bakın. Komutan yaşıyor. Kim varsa sıkın. O dosyaları almadan da gelmeyin. Beni fark ettiler. Komutanım, iyi misiniz? İyiyim. Aracınızdaki asker vurdu sizi. Kaçtı. O vurmadı. Başkası vuracaktı. Yavuz benim hayatımı kurtardı.
Oyun bitti Derman. Seni almadan buradan çıkmam. Senden her aldığın masumun hesabını soracağım Derman. Derman dur! At silahını. At silahını! Buraya kadarmış Derman. Yavaşça arkanı dön.